Mae Llywodraeth Cymru yn gyfrifol am wneud penderfyniadau ar lawer o'r materion sy'n effeithio ar ein bywydau bob dydd. Mae Senedd y Deyrnas Unedig yn creu cyfreithiau ar rai pynciau sy'n effeithio ar y Deyrnas Unedig gyfan. Materion sy'n cael eu cadw nôl yw'r enw ar y pynciau hyn, gan gynnwys ynni niwclear, materion tramor ac amddiffyn. Yng Nghymru, gallwn ni greu cyfreithiau ar faterion sy'n heb eu cadw nôl gan Senedd y Deyrnas Unedig. Mae Llywodraeth Cymru yn cynnig syniadau ar gyfer cyfreithiau ac yn gwneud penderfyniadau ariannol ar sut i wario tua 17 biliwn o bunnoedd o flwyddyn ar bethau fel addysg, gofal iechyd, yr amgylchedd, diwylliant ac iaith a thrafnidiaeth. Gwaith aelodau eraill Senedd Cymru yw ystyried, trafod a phleidleisio ar y cyfreithiau sy'n cael eu cynnig ar arian mae Llywodraeth Cymru yn bwriadu ei wario ac awgrymu sut i wneud Cymru yn lle gwell i fyw a gweithio ynddo. Ers 1999, mae cyfreithiau pwysig wedi cael eu pasio i helpu gwneud Cymru yn un o'r gwledydd gorau yn y byd ar gyfer ailgylchu, rhoi statws swyddogol i'r Gymraeg ac i drawsnewid y system rhoi organau.